Talofa lava, o se faaopoopoga o tala mai Ausetalia le Radio Samoa. Ua lapatai mai le Minisita o le Home Affairs e uiga i le faalavelavegīa o mataupu mai fafo, ia ua faaauau pea ona leai se tulaga lelei ma ua agai sao lava i nisi o lo o i totonu o Ausetalia. Faailoa e le Minisita o le tausaga na tea nei i lona faaiuga na taofia ai foi e le ASIO nisi o gaoioiga na faia mai e le Malo o Iran i Ausetalia na agai i se tagata Ausetalia ma Iran sa faia ni faasea agai i se maliu o se tamaitai i Tehran. Fai mai Clare O'Neil o le Minisita lea e fiafia e faailoa mai lea gaoioiga ua faia nei e le ASIO, aua o lo o i ai pea lava faamatau o lo o tulai mai ona o nei faiga o lo o tulai mai i totonu o Ausetalia. E malosi le vevela o le tau i le atunuu atoa e ui o lo o fetauaina le ono aafia o Kuiniselani i Matu ma le Northern Territory i lologa. Faailoa e le vaai tau o le itu i matu o le atunuu o le a matele na timuga ma auaoa i lenei vaiaso, ma o le a tele foi sona aafiaga i auala ma community i Kuiniselani ma Northern Territory. O le a matele ina la le tele o vaega o le atunuu e oo foi lava i le vaiaso fou. Mai Melepone o lo o fautuaina e ono oo atu le vevela i le 32 tikeri i aso o lumanai, ma Sini ua faatulaga e oo atu le vevela i le 32 tikeri i le aso Toonai. Fautuaina tagata Ausetalia ia silasila totoa i le tau ma ona fautuaga aua le nofo saogalemu. E tele taavale na tou e leoleo i le sailiga o i latou e fiafia tele e faasaolo i luga o le alatele i le itu i Saute Sisifo o Sini. Feagai ave taavale ma faaletonu ma faasalaga tau taavale na tuuina i ai mai lava i le faaiuga o le vaiaso a o faagasolo ai le suesuega a leoleo i le au faaūū taavale i lea itu o Sini. Mai le 9 i le taeao o le Aso Toonai na tea nei agai i le 5 i le afiafi, na faia ai le suesuega lea a leoleo ma le Transport New South Wales ina ua maua ane lipoti o faaeeega a taavale ma le faiga o show i luga o le alatele. Ua tuuina ai e leoleo faasalaga e 23 i nisi o taavale e le o ogatasi ma le Tulafono i le tulaga o le saogalemu aofia ai ma le talafeagai ona faaaoga i luga o le auala. E ono isi taavale ua tuuina i ai faailo lanu samasama mo nisi o faaletonu e aofia ai ma le fautuaina o ave taavale ina ia faaleleia taavale ae le i maea le taimi faatulagaina. Ua i ai le tamaitai ua molia i le taupulepule e fasioti ina ua maea se faalavelave ua fanaina ai se talavou i se fale i Adelaide i le itu i Saute i Sisifo. 32 tausaga o le tamaitai lea mai Tabaroo, na pueina le po anapo i le maea o le lua vaiaso ina ua molia ai le taupulepule fasioti i le faalavelave na tupu i le aso 22 Ianuari. Valaau ane leoleo i se unit i Warwick Avenue i le aso lea ina ua maua atu se tama talavou e 19 tausaga o i ai manuaga mai se fana ma faavave atu ai i le falemai i Adelaide. Fetauaina e leoleo o lo o sailia pea le avetaavale o se taavale na sola ese mai le nofoaga na tupu ai le faalavelave ma o lo o valaau nei mo nisi e fesoasoani atu i lea suesuega. Ma le tala mulimuli, i le faamanatuina ai o le aso o le Valentine po o le aso o le valevale alofa pei ona faaigoa ai e nisi, ua tuuina mai ai ma ni lapataiga i tagata Ausetalia i se tasi foi o faiga tau faavalea ua matauina ua sau i luma i lenei vaitau i faiga tau faavalea. O faamatalaga mai le Scam Watch ua taua ai e silia ma le 40 miliona ua lusi a tagata i tulaga o mataupu faapenei e pei ona lipotia atu i lea foi faalapotopotoga o lo o feagai ma suesuega faapea. O fale fugalaau po o florist i luga o upega tafailagi, se tasi lea o faiga ua matauina le taatele i aso faapenei ua faia i ai faatauga a tagata mo e pele ae fiu e tatali le oka. I Niu Sauelese lava ia silia ma le 230 tau faasese na agai i ai ni faasea i le mataupu lea talu mai le 2021. Saunoa ai le Komesina o le Valentine's Day New South Wales, Natasha Mann, e ao i tagata ona suesue lelei pisinisi upega tafailagi pe faamaonia ona faatoa faatonu ai lea o se oka, ia afai foi o lo o tausailia se meaalofa talafeagai o le Valentine mai upega tafailagi, e lelei lou suesue muamua o le pisinisi o lo o fai agai i ai lau faatau pe faamaonia pe leai. A o tala na a le Radio Samoa mo lenei foi aso lua, maua foi se isi faaopoopoga i le aso a taeao. Faasoifua.